Yan. Nya guys. Pinisud. Kaniya to ni sud. Ang bala guys. Mana ang bala guys. Makaon guys na. Mga chocolate guys. Among Ay, kikaon. uplok guys. Uplok jud guys. Pero ini kakuan guys. Kay uplok sad guys. Guys. Tambal na puan. Ni guys, duk-duk. Ito nga lang ang bala guys. Wala kami monchanitas dito guys. Para guys, wala na akong Okay siya? Yan na guys. Kailangan ko ni guys ha? wala kay go guys. Kay go. Ito yung balang natirahan nila guys. Anak guys, si Winston guys, di pa kuyo guys. Ako guys sa atanawa lang guys. Kung kakuan ka guys, kadungog ka guys. Ito na guys, bye guys. Joker to guys eh. Lino! Ito nag-apauti. Lino! Kita mo ko kapag. Lino! Wow na to ni guys. Ngayon guys, ano eh. Kanino guys, kanino guys. Ngayon guys. Ano rin lagi? La, igo mo nun. Igo mo naman ka guys. Babay sa guys.